Mateo dos, Bishita di e sabionan. Awor despues ku Hesus a nanse na Bètlehèm di Judea den e dianan di rei Herodes, ata sabionan for di oriente a yega Jerusalèm i a puntra, Unda esun ta ku a nanse komo rei di hudiunan? Pasobra nos a mira su strea na oriente i a bin pa ador'é. I ora rei Herodes a tende esaki, el a keda mashá intrankil, i henter Jerusalèm huntu kuné. I el a yama tur e saserdotenan prinsipal i e eskribanan di e pueblo huntu i a kuminsá informá serka nan na unda e Kristu lo mester a nanse. I nan a kontest'é, Na Bètlehèm di Judea, pasobra asina a wòrdu skibí dor di e profeta. I abo, Bètlehèm, tera di Juda, di ningun manera ta esun di mas chikitu entre e lidernan di Juda, pasobra for di bo lo sali un gobernante, kende lo pastoriá mi pueblo Israel. E ora ei, Herodes a manda yama e sabionan na sekreto i a informá pa mas sigur serka nan tokante di e tempu ku e strea a paresé. I el a manda nan Bètlehèm i a bisa, Bai i buska e mucha ku tur diligensia, i ora boso hañ'é, laga mi sa, pa mi tambe por bin ador'é. I despues ku nan a kaba di tende rei, nan a sigui nan kaminda. I ata e strea ku nan a mira na oriente tabata bai nan dilanti, te ora ku el a yega i a keda para riba e lugá unda e mucha tabata. I ora nan a mira e strea, nan a regosihá ku gran goso, i nan a bai den e kas i a mira e mucha huntu ku su mama Maria, i nan a tira nan kurpa abou na suela i a ador'é, i nan a habri nan tesoronan i a ofresé regalonan, oro, sensia, i mira. I siendo spiertá dor di Dios den un soño pa no bolbe serka Herodes, nan a pasa un otro kaminda pa bai nan tera bèk. Huida pa tera di Egipto. I despues ku nan a sali bai, ata un angel di Señor a paresé na José den un soño, bisando, Lanta i kohe e mucha i su mama, i hui bai Egipto, i keda ayanan te ora mi a avisá bo, pasobra Herodes ta bai buska e mucha pa mata. I den anochi el a lanta i a kohe e mucha i su mama, i a sali bai Egipto. I el a keda ayanan te ora ku Herodes a muri, pa loke a wòrdu papiá dor di Señor pa medio di e profeta por a keda kumplí, ora ku el a bisa, For di Egipto mi a yama mi yu hòmber. Ma ora Herodes a mira ku el a wòrdu gañá pa e sabionan, el a bira razu, i a laga mata tur e mucha hòmbernan ku tabata tin na Bètlehèm i den henter e bisendario ei, di edat di dos aña pabou, segun e tempu ku el a averiguá serka e sabionan. E ora ei a keda kumplí loke a wòrdu papiá dor di e profeta Yeremías, Un bos a wòrdu tendé na Rama, yoramentu i gran lamentashon, Raquel ta yora su yunan i e ta ninga di wòrdu konsolá pasobra nan no tei mas. Regreso pa Nazaret. Ma despues ku Herodes a muri, ata un angel di Señor a paresé den un soño na José na Egipto bisando, Lanta, kohe e mucha i su mama i bai tera di Israel, pasobra esnan ku tabata buska e mucha pa mata a muri. I el a lanta, a kohe e mucha i su mama i a bin tera di Israel. Ma ora ku el a tende ku Arkalaio tabata reina na Judea na lugá di su tata Herodes, el a haña miedu di bai eyanan. I siendo spiertá dor di Dios den un soño, el a bai na e regionnan di Galilea i a bin biba na un stat ku yama Nazaret, pa por a keda kumplí loke a wòrdu papiá dor di e profetanan, E lo wòrdu yamá un nazareno.